Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom así. Mi onorar bái Abdul Hai. Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 20 tarík September 2024. Aijjar hóbor óilde foila sátot zin Mog bagi de ARSA dormiyani mari Mongdur uttore mukabela óiye de híinor babote hoiyum. Baade Poktok mari Rohingya ókkol galamani zoriya moredde híinor babote ar zeén niki kemor mari Rohingya ókkolore bidda cíkar iínor mari hoddúr dukkór tolar mari foridar goi iínor da ar duniyar sistem kanun zeén mozlum ókkolor asé iínor uore sóiyi sáte fore fán duniyar torfóttun kucícor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot goto hailla dinor 2 bazi zeén Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA da Mog bagi terrorist zeén asé, itarar dormiyani mari uggwá dhoóñr mukabela óiye de yíanore hóbor faa giyé. Ar de mukabela uwá niki Mongdur uttore ziyán Tammentha buli hoiyóre Bormisor mari hoó, añárar Rohingya hotar mari Cáh Bazar hoó de yíanor mari duiyán gáñthit ARSAr torfóttun gír diyóre beca beci maronor zoriya e larái ibá yar agottún aró héndilla beca beci faida óiye ar zeén Mog terrorist asé itara beca beci moijje hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar gronor Arkanor bútoror hóbor mutabek ARSAr membar zeén niki asé itara tinnúa tim loiyóre koordinét gorí héndilla Mog bagir zeén niki outpost ókkol asé iínor mari zai héndilla hámla goijjé. Ar foila sátor mari Lamar ziyán niki outpost asé yíanor mari hámla gorí beggílin héndilla 12 14 zon foijjonto accíl, itaráre sáf goríyoré jahannamor mari foóñsonor baade iínor gulir abas fúniyoré uore zeén niki Mog bagi ókkol asé gáñthir mari, ítara urusul sola cúdoijje mottor taráre yó sairó dhagottún ARSAr báiyaindór torfóttun héndilla gír diyoré beca beci hámla goronor zoriya Mog bagiye beca beci moijje ar hítara hórai no fariyóre kessú murar mare goille ar kessú ARSAr átor mare dóra foijje hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar zeén niki dáiye goi hítarare yó lorai lizai taráre yáto mora yáto ziyata dóribo buli hoiyóre héndilla zaga híanore ARSAr báiyaindór torfóttun cáñgorer hoódde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla bout kotún larái solonor baade ARSAttún héndilla ekzon morigiyé goi, yáto ítare íbare tuwai no fare héndilla yó hoór, kintu aijjó íbar lac no fa, kintu tuwat asé, morigiyé híyan hoór, kintu aijjó lac no fa, yíanolla buliyóre íballa dua goríba. Ar duizon ARSAr bái beca beci zohóm óiye, ziínor ehón dabai ocúdor beca beci zorurot óiye de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ibár mari zeén Mog bagi ókkol asé, ítara beca beci cúngiye ar ettór mara ibá Mog bagire honó thaimor mare mari no fare, kiyólla hoilé yar age accíl iín aitta uitta Mog bagir membar ókkol, ehón ibár mare hom az hom 200 óibo héndilla hoódde fúna zar, kintu aijjó lac héndilla sai saiyóre goner, ar zoldittú zoldi hozon moijje ar hozon zohóm óiye ar hozon dóra foijje, iínor babote riport zanaibó buli hoiyóre añáráre héndilla riport zanaiyé. Ar zeén niki Mog bagi ókkol asé hítara héndilla yáto 10 zon yáto 20 zon héndilla moijje buli hoi gronor zeén niki Rohingya ókkol héndilla refugee boni asé de ítarar torfóttun hoódde héndilla fúna giyé, kintu sóiyi riport aijjó faa no za, hozon gáil óiye, hozon moijje ar hozon dóra háiye. Kintu gáñthi híinottún becá beci saman ókkol ARSAr báiyaindór torfóttun faiyé hoódde yíanoré zana giyé. Ar yar age zedún niki mal nofa hédun e larái uggúa ibáttun gonimotor mal ókkol hásil gorí faijjé buli hoiyóre yó hoódde yíanoré zana giyé. Ar ziín niki ARSAr membor ókkol asé hítara héndilla dui din baade, ek din baade sai saiyóre Mog bagir gáñthi ókkolor mazé hámla ókkol gorér. Ar zoldittú zoldi Mongdur uttore ziín niki Mog bagir gáñthi ókkol asé, iínoré saiyóre héndilla moksód mutabek kobza goríbou buli hoiyóre ARSAr torfóttun hoódde yíanoré yó zana zar. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara larái ziín niki ór iínor babote luwar, kiyólla hoilé tará híinor mazé ziti nofaré. Ar ziín niki military council loi larái goré, iín bos bana thus thas fúça fúçi ormikká solasoli, endilla óde hísafe tará ziti zagói, ucára yó ódde decítta manúic engói nomaré, kintu zibá niki ARSAr báiyaindór loi ó íba yáto moron yáto bason, endilla de hísafe tarár torfóttun hás goríyoré becá beci endilla hári zargói de yíanoré yó dahá zar. Ar Arkanor mazé dhoora de híin óilde Moge dhoora de cúde bana ARSAre buli hoiyóre yó héndilla Ruáingga ókkole hoódde yíanoré dahá zar. Ar híanolla buliyóre ARSAr membor ókkol ziín niki asé ítararé dóri dibolla faijja ókkoloré héndilla saf der ó. Ar héndilla ARSAr membor buli hoi dóri dóri loi zai, ódde dóri fare tarár kabiliyot daháibolla buliyóre duniyar muúntu héndilla dóijje buli hoi elan ó gorér, kintu héndilla ARSAr loi mukabela gorí dóri loi zai faijjé de héndilla beci hom buli hoiyóre yó Ruáingga ókkole hoódde yíanoré zana zar. Kintu ziín Mog bagi asé hítara cúde military edde Mog bagi ziín asé hítara cúde ziín bekosur ar átiyar sára mozlum gura fuain beçain ziín asé, iínoré ebe nuksan foóñsai fare de, tará mukabelar mazé becá beci norom de híanolla buliyóre, hás gorí Ruáingga koum ziín niki zulum goríyoré decór mazé fargarai diyé, itará uggúa uggúa, fottí uggúa Ruáingga átiyar boniyóre decór mazé wafes zaibou de yíanoré Moge báfiyoré héndilla border security mozbut goríbolla yó kucíc gorédde yíanoré dahá zar. Ar ziín Arkanor bútore Ruáingga ókkol asé, itará héndilla hána fina saf sutura nofonor zoriya, hár mikkár hoñsorar zoriya, becá beci ehón Arkanor mazé beca diya IDP kemor mazé zibá niki galamani biyaram asé, ibár zoriya becá beci moredde héndilla dahá zar, ziyán niki Arkanor Pokthó thon asé, Pokthó thonor mazé ziín niki IDP kemp asé, híinottún sóuwa foijjonto gura fuain moijjé, din 5 bosóror nise, e galamanir zoriya sózon foijjonto gura fuain moijjé, uggúa beçiyain moijjé de yíanoré yó hóbor faa giyé. Ar héndilla ziín niki riport asé híba mutabek, héndilla Septemboror 4 tarikká sairjon gura fuain mori giyé goi, ar Septemboror 8 tarikká duizon, baade ar uggúa Septemboror 17 tarikká uggúa beçi moijjé hoódde yíanoré zana giyé. Ar ziín niki galamani biyaram asé, iín becá beci ónor zoriya, beca diya héndilla hána fina dehydrate goríbolla buliyóre nofonor zoriya héndilla tará becá beci duk far. Ar héçe faní ziín asé iín saf sutura yó nofar de yíanolla buliyóre taráttun galamani biyaram. Ar ziín dán kuçar faní asé, sorar faní asé, foóiror faní asé, iínoré hábor de yíanolla galamani biyaram ói zargói. Ar ódode héndilla ziyán niki Pokthó thon asé, yíanor mazé 250 foijjonto maincóttun galamani biyaram loiyóre ehón duk tokolif héndilla becá beci duk far, 250 foijjonto maincóttun galamani biyaram óiye hoódde yíanoré yó zana giyé. Yar age zibá niki MSF asé, itarár torfóttun héndilla health care service ókkol, Rohingya refugee ziín niki IDP ókkol asé, itaráre dil, kintu ítara deri foijjonto di nofaré, zedún dabai lager hédun tará di nofaré, taráttun dabai hom ónor zoriya. Ar MSF or ziín niki health care manúic ókkol asé, itará hás goríyoré IDP kemor mazé asé, kintu taráttun dabai ocud hom ónor zoriya tará furafur goríyoré modot gorí nofarér. Ar hítara héndilla ziín gura fuain ókkol asé, ítararé lekáfora yó gorár, ar héndilla hon torika loiyóre aram táibo, iínor torika yó cíkar, baade ítara galamanittún hon torika loiyóre basi aái faribó, inor babote yó tará endilla maincóre mocora ókkol der buli hoiyóre yó hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar Pauktaw town or mari ziín niki Rohingya IDP camp asé, héçe bútore morotfuain 2391 zon, maiyafuain asé de 3407 zon, kulahale 5798 zon, ar ziín niki baca asé, baca 1197 de yíanor yó zana giyé. Ar héndilla goto Epril macor mari 80 zon foijjonto Rohingyar gurafuain, beçiyain, beçain, bura manúic, héndilla Aikkafor IDP camp or mari ódode galamani zoriya moijjé de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar héndilla Rohingya ókkol health care system ó bála gorí no far, lekáfora yó gorí no farer, ar héndilla ham goittó dade héçe yó test diya foré, yáto héndilla mara dóra gorí, muúntu lof faile Moge bódilla bol daháiyore héndilla zulum ottasari ókkol goré hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki Bangladecór camp or mari Rohingya ókkol asé, hás goríyore gurafuain, ziín niki new generation fuain ókkol, gurafuain ókkol asé, inor future beca beci borbad zargói buli hoiyóre hoór. Kiyólla hoilé Bangladecór camp or mari hás goríyore lekáfora cúndor gorí gorí no fare. Ar kintu héndilla éçe Bangladecór camp or mari iskul ókkol UNICEF ottún héndilla kúli diyé de asé, héçe lekáfora héddur no foráiyore fuaindóre beskut ókkol diyóre héndilla kéla ba lekáfora ziín asé iínoré foillé forókkoi, no foillé no forókkoi, fuaindóre kúci raká foré hoiyóre fuaindóre beskut di diyóre lekáfora no gorái, mastor ókkole mobail lari lariyóre boói táke de híanolla buliyóre beca diya Rohingyar gurafuain ókkole héndilla sticker dóriyóre ítara héndilla hoódde añára beskut no lager, añárattún beskut no lager, añárattún elóm lager de, añára sóiyi elóm foriyóre añárar muúmor aibó de zindigi ziín niki asé iínoré foór banai félaibolla añárattún hás goríyore elóm lage, sóiyi elóm añáráre cíko, añáráre beskut no diyó, añáráre beskut diyóre héndilla añárar zindigi borbad no diyó buli hoiyóre héndilla Rohingyar gura gura fuainde sticker dóriyóre duniyar muúntu dorhás gorédde yíanor yó dahá za. Kiyólla hoilé héndilla ziín niki private iskul ókkol hás goríyore private forar, ítara cúndor goríyore hátkana forailé forar, ziín niki héndilla UNICEF, UNHCR or torfóttun iskul ókkol gura gura kúli diyé de, iín ammar noóile nasa de, noóile beskut de, noóile falda de, iín goríyore honó dhila thaim án furaiyore fuaindínoré wafes góror mari duñrai de de yíanolla buliyore fuaindór future borbad zargói de yíanolla, fuaindóre sóiyi elóm thaimor uore dibolla buliyore hás goríyore Rohingyar bafma ókkolor torfóttun héndilla duniyare ar UNHCR ore dorhás gorédde yíanor yó zana giyé. Ehá ziín niki duniyar thíyar mari héndilla genocide ókkol ór, kotole am ór, war crime ókkol ór, iínor uore action loi no farer, dec ókkol kobza gorónor halotot dodda boni zargói de éçe. Iínor hélaf action loi no farer de kiyólla hoilé zibá niki UN Security Council or mari veto system asé de ibár zoriya honókka de action loi no farer de yíanolla buliyore zibá niki veto system asé ibáre hótom goríbolla buliyore UN General Assembly mari e bosór uggúa SOP goríbo zibár zoriya hás goríyore héndilla veto system hótom óibolla buliyore dorhás gorér. Ar yáto veto wala dec aró kessú add goríbolla héndilla mujeng ó sói gorédde yíanoré dahá za. Héçe bútore Switzerland, baade ziín niki Spain, baade Africa, baade India, itará veto faibolla buliyore yó kucíc gorér. Ar musolman dec ókkolor torfóttun, baade Africar hala koum ókkolor torfóttun, baade ziín niki Asian dec ókkol asé, iínor torfóttun, héndilla alak alak tháik ziín niki asé, iínottún ekkada ekkada veto wala seat táa foribó. Ehón cúde bana America, France, baade British, Russia, China, fañssán dec veto wala, tarár faidalla buliyore dec ókkolor mari ziín niki zulum ottasari ókkol ór, iínor zoriya héndilla tarár faidalla buliyore tará sóiyi action loi no farer, zendilla Security Council ore zimmadari diyé de duniyar mari honókka de decót, honókka de zagar mazé cánti edde ziín niki pawar asé, iínoré dábba lagedde óite gile, jenosaid ódde óite gile, kotol am ódde óite gile, crime against humanity ódde óite gile, iínoré thaimor uore endilla action lonor mazé tarár zimmadari de, yíanolla buliyóre, arekka de zagar mazé zendilla Bormar mazé Ruáingga koumor uore jenosaid óiye, ar Bormar mazé pablik ókkolor uore militari anatin goríyore lagatar zulum gorér, iínor hélaf action loi no fare de kiyólla hoilé, endilla resolution bair goríbolla kucíc goillé mottor Cinaiye Bormar loi gom de yíanolla, Racia Bormar loi gom de yíanolla buliyóre, Borma hás goríyore, zendilla goríbo gorók goi, Cinaiye taráre protection de kiyólla Cinar mazé 65% foijjonto Cinar Bormar mazé endilla project ókkol ar códori ókkol asé de yíanolla, tarár códorire mozbut rakíbolla, ar Raciaye yó ehón modern átiyar ókkol Bormare besibolla, hás goríyore Bormar loi agreement sign óiye de hísafe, éçe yó tará support gorér, yíanolla buliyóre Cinaiye bitu mari endilla resolution hótom goríbo buliyóre, yá yó no farer. Ar Folostinor babote mamela ziín asé, iínor mazé yó Amerikar bitulla no farer, baade endilla Afrikar mazé beca beci crime ókkol ór, iínor mazé Fransolla buliyóre no farer, ar de niki endilla ódde Afrikat ódde baade Yukrenor mazé de niki mamela ókkol ór, iínor mazé endilla Raciar zoriya action loi no farer, endilla ziín niki bitu pawar ókkol asé, zar zar faida tete giya goríbolla buliyóre, hás gorí tará action loi no fare de yíanolla buliyóre, ziyán niki Finland dec asé, Finlandor zibá niki President Alexander Stubb zibá niki asé, ibár torfottún, zibá niki bitu anar torika asé, ibáre hótom goríbolla ar Raciaye ehónor thaimor mazé Yukrenore kobza goríbolla buliyóre dhoóñr larái ókkol cúru goijjé de, iínore hótom gora foredde óite gile, ziín bitu sistem asé, iín hótom ówa foribó buli hoiyóre yó hoiyé. Ar zibá niki aiyédde háftar mazé UN General Assembly ziyán niki New Yorkor mazé asé, yíanor mazé uggúa UNor sistemoré bodolibar babote resolution ar mocora 193án decór dormiyanir mazé solibó de híbar mazé Finland decór torfottún hás goríyore yíanor babote mocora abas tulibó buli hoiyé. Aró ze niki India asé, Indiaye hoódde ehón British eddur powerful nái, yíanolla buliyóre Britishor bitu ana power Indiare debela foribó endilla yó hoódde asé. Aró endilla bitu power olla buliyóre ze niki tará fañssán dec be duniya fañssánottún dhoóñr buli hoiyóre Turkir torfottún hoóide asé, kintu tará nizor faidalla buliyóre pablikor nuksan óile ók goi, duniyar mazé gorib gondhai bisar no faile no ók goi, tarár átiyar besa, tarár power, tarár códori mozbut táke de óite gile, endilla tará zendilla zulum ók goi, honókka de action lodde nái de yíanolla duniyai iínoré beca beci bordac goijjé, duniyar ekka de peace and international peace and security zibá niki asé, ibáre zodi kaim raká foredde óite gile, ibáre banai raká foredde óite gile, UNor sistem bodola foribó, ar sóiyi thaimor uore, zorurot mon ókkolor uore, thaimor uore modot gorí fara foribó buli hoiyóre duniyar activist ókkolor torfottún hoódde yíanolla buliyóre endilla resolution ibáre hook baraiye kucíc gorédde, e bosóro fare ne no fare yíanor babote honó atthíca nái, kintu tarár torfottún kucíc gorédde yíanoré dahá za. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añára Ruáingar hóbor lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.